moyn cymryd rhan. Ti ddim yn mynd i newid fy meddwl, Non. Siôn, dwed wrthi. Mm, wel, sai'n siŵr, Ceri. Falle dylet ti roi cynnig arni. Ie, Ceri, sdim ots os nad ydyn ni'n ennill, ta beth. Ie, Ceri, gawn ni gymaint o hwyl. Sai'n siŵr amdanoch chi, ond fi 'di diflasu'n llwyr ar fywyd ar hyn o bryd. Does dim byd yn digwydd. Roedd hwnna'n gyfle i ni gael bach o hwyl gyda'n gilydd unwaith eto, fel llynedd! Doedd llynedd ddim yn hwyl! O, come on, Ceri, doedd e ddim mor ddrwg â hynny. Nagodd, Ceri. Baglu nes di. Damwain fach 'na gyd. Gafon ni gymaint o laff yn paratoi, ti methu gwadu hynny. Do, mi oedd e'n laff yn doedd e, Ffion. Nes i joio mas draw. Ie, a sneb yn cofio dy fod wedi baglu ta beth. Hen newyddion o erbyn hyn. Plîs, ni yw dawnswyr disgo gorau'r gorllewin! Dun dun dun! Nid ti oedd y cynta i gwmpo ar lwyfan yr Eisteddfod, ac yn bendant nid ti fydd yr olaf chwaith. Nid jyst cwmpo nes i, Non. Fy mai i oedd ein bod ni wedi cochi, mae gen i ddwy droed chwith. Dwi ddim i fod i ddawnsio, mae hynny'n amlwg i bawb. Ond ti'n joio dawnsio, dyna sy'n bwysig. Nid Dwi ddim yn cymryd y risg, oce? Dyna'r ddiwedd arni. Sai moyn i chi ofyn eto, diach? Dwi'n gwybod bod ofn arnat, Ceri, ond beth am fentro? Byddwn ni gyda ti ar y llwyfan os aeth rhywbeth o'i le. Ie, gad ni ddangos i bawb ein bod ni'n gwrthod ildio. Ti'n rhy mwy ystyfnig ohonon ni. Dere ni ddangos iddyn nhw pwy yw'r gore! Wel, ie. Glywoch chi hwnna? Do, beth oedd e? Clywed beth? Helo, blant. Pwy yw hwn? Sai'n siŵr. Mae genddi darian bert. Shh! Croeso i'r flwyddyn 1136. Mae hi'n gyfnod cythryblus iawn, ac mae Gwenllïan wedi gorfod gwneud penderfyniad anodd. Dyna pam ei bod hi wedi'ch galw chi yma heddiw. Fe glywson ni chi siarad gynne. Mae gennych chi ddigon o stŵr, plantos. Roedd y gwynt wedi cario lleisiau chi yr holl ffordd i'r flwyddyn 1136. Ie wir. Dwi ddim yn hoffi dychmygu'r fath dwrw sydd yn eich ystafell ddosbarth, a ninnau a fi'n rhoi ein traed i fyny am y pnawn gyda phaned. Fi yw Gwen Llian, tywysoges y Deheubarth. Fy ngŵr i oedd Gruffydd ap Rhys, ond yn anffodus, cefais ddim cyfle i byw fywyd hir gydag ef. Pam, Gwenllïan? Be ddigwyddodd, Gwenllïan? Dienyddiwyd Gwenllïan gan y Normaniaid Milain, yn dilyn brwydr ffyrnig yn ei herbyn. Edrychwch y tu hwnt i furiau'r castell. Allwch chi weld y cae cyfagos? Maes Gwenllian yw'r enw arno erbyn hyn. Ond pam buoch chi'n brwydro? Roedd y Normaniaid yn pallu o'u llonydd i ni. Bydden nhw'n ymosod arnom yn ddi-baid ac wedi marwolaeth y brenin Lloegr yn 1135. Roedd yn gyfle i ni'r Cymry ddangos pwy yw'r bos. Rhuthrodd Gruffydd i'r gogledd i gryfhau ei fyddin. Ond yn anffodus, roedd hi'n rhy hwyr. Roedd yr arglwydd Normanaidd Maurice de Landre eisoes wedi dechrau cynllwynio yn ein herbyn. Roedd ef a'i filwyr yn barod i ymosod. Fais attention! La guerre va commencer! Je déteste Gruffydd ap Rhys! Je voudrais organiser une armée pour lutter contre Gruffydd ap Rhys et le tuer! Oui, tuer Gruffydd ap Rhys! À la guerre commune! Nous sommes prêts! Roedd yn rhaid i mi fynd ati i weithredu. Roedd yn rhaid i mi fod yn ddewr a cheisio fy ngorau glas, er mwyn diogelu ni'r Cymry a threchu'r Normaniaid unwaith ac am byth! Gwenllian. Na, peidiwch â digalonni. Dwi'n falch iawn o fy newrder y diwrnod hwnnw. Doedd hi ddim yn frwydr hawdd i'r Normaniaid chwaith cofiwch. Diolch i'n hystyfnigrwydd ni. Ond ni fu'r frwydr yn ofer. Roedd wedi ysgogi'r Cymry i fod yn ddewr fel fi ac i barhau i herio'r Normaniaid. Roedd dy ddewrder di, fy chwaer, wedi fy ysbrydoli i a Gruffydd i roi cynnig arall arni ac arwain byddin yn ei herbyn i'w gyrru o'i tir. Rŷn ni Cymru yn gryf, chi'n weld, rŷn ni ddim yn rhoi gorau iddi ar chwarae bach. Allwch chi addo un peth i mi, blant? Wrth gwrs. Dim probs? O, bendant! Peidiwch â gadael i ofn eich atal rhag gwneud unrhyw beth sy'n bwysig i chi. Gwnewch eich gorau glas, byddwch yn ddewr a byddwch yn ystyfnig. Dwi wedi mwynhau cael rhannu fy stori â chi heddiw. Diolch am ddod ata i. Ond mae'n wych i chi fynd yn awr. Mae 2023 yn aros amdanoch. Diolch, Gwenllian. Hwyl am y tro, Gwenllian! A diolch yn fawr iawn. Waw! Gwenllian yw'r fenyw ddewraf yng Nghymru. Hoffan i fod mwy fel Gwenllian. O, a fi, Ceri. Hei, chi tre. Ewn ni syth at Miss Roberts o'r cyrraedd yr ysgol fory i ddweud ein bod ni am cystadlu yn y dawnsio disgo. Diolch, Ceri!